Tou nou bann solda. Les mo remersie zot toudabor. Mo gagn enn tipe silans pou mo kapav adres zot e bann kamarad osi ki anba, ki pa'nn gagn plas lao. Les mo dir zot toudabor enn gran mersi ki zot inn vinn la an si gran nonb pou vinn swiv ansam avek nou sa zizman ki finn rande par Privy Council la. E dayer, mo ti a kontan fer enn komanter par rapor a seki lopozision ti pe dir. Ki manier nou pe fini rasanble avan mem ki nou kone ki ena dan zizman. E kan zot fer sa kalite komanter la, ou trouve, avan mem ki zot konn zizman, zot inn koumans zet labou lor Privy Council. Parski kisannla ki anpes ke se swa nou oubien Lalians Travayis, MMM, PMSD, organize zot osi avek Suren Dayal pou ki zot al swiv zizman la? Be nou, nou ti toultan serin e nou ti toultan konfian dan rezilta ki finn ena zordi. Privy Council finn sot fizib Lalians bann konploter. E la, pe rod zot, pe rod zot, pa pe trouv zot, zot inn al kasiet figir. Antouka, antouka, mo trouv ti'nn dir dan lagazet ki zot inn pare pou parlman, nou pare pou parlman demin! Nek gete kouma nou pou debousol zot apre ki zot inn gagn enn klak avek Privy Council. Sa klak la, li mazistral e li sonor parski li retanti pa selman dan nou repiblik, me li resanti o nivo internasional. Taler la, mo finn tann Bobby dir, enn eleksion, de viktwar, silvouple. Antouka, se enn gran viktwar pou lademokrasi, enn viktwar de laverite lor mansonz. Laprev ki nou sistem organiz eleksion, li kredib e li integ. Me, les mo dir, seki mo'nn touzour konstate, ki nou popilasion, dan so grann mazorite, a okenn moman li pa finn ena okenn dout lor laviktwar de Lalians Morisien dan dernie eleksion zeneral. E mo tenir a salye bann institision ki'nn fonksione kouma bizin. Mo tenir a salye de milie, de milie de fonksioner ki finn travay pou sa eleksion la. Lopozision finn tret zot de tou le non. Lopozision finn zet labou lor zot. Me azordi, sa zizman Privy Council la, li osi pou sa bann institision la e pou sa bann dimoun la. E se osi enn viktwar lor labases. Apre Med Point, se deziem gran viktwar ki mo gagne apre Privy Council. Kan nou finn ekout sa zizman la, li vinn konfirme net e kler avek ki kalite lopozision nou pe gagn zafer. Konsey Prive finn vinn konfirme ki se enn lopozision ki nwaye dan demagozi. Se enn lopozision ki respir mansonz ek movez fwa. Zot aswafe pou pouvwar e zot inn montre ki zot pa pou rekil devan nanye pou zot lintere personel. Ou kone, listwar inn ekrir ki zot inn atak bann institision, zot inn atak bann ofisie ki'nn travay pou eleksion, zot inn atak enn parti de lapopilasion e zot finn atak osi zot bann prop azan ki finn travay dan eleksion. Enn lopozision ki pe pas so letan nek maniganse, konplote, met baton dan larou, parski pou zot, se pa pei ki inportan, se zis zot lintere personel e zot kof-for. Li bon ki mo fer rapel a sirtou nou bann gran dimoun, me osi bann zanfan de bann gran dimoun e lapopilasion, ki zot inn vinn dir ki kan nou propoz pou donn ogmantasion dan pansion, zot apel sa bribe elektoral. Zot pe dir ki li ilegal. Zot ti pe dir ki pa gagn drwa fer sa. E dayer, nou kone an 2014 ki manier Ramgoolam ek Bérenger, ansam zot ti vinn dir pa pou donn ogmantasion pansion nou bann gran dimoun. Zordi, Privy Council inn dir ki sa se politik de sa gouvernman la. Privy Council vinn dir, Privy Council vinn dir ki ou pa kapav anpes dirizan Lalians Morisien montre konsiderasion e respe pou nou bann gran dimoun. Si lopozision swazir enn lot sime, sa zot drwa. Me selman, ou kone, mo pa ale rant dan tro detay la zordi. Nou pou gagn lokazion ankor. Pa zis pou bann gran dimoun, ena fonksioner osi, PRB. Ena plizier lezot kiksoz ki zot inn konteste pou dir ki swadizan nou'nn komet bann ofans elektoral. Me, antouka, kom enn gouvernman, nou pou asire ki sa bann dakou la, zot res dan karo kann. Parski pou nou, priorite pou nou pei, se progre ki nou le amene dan nou repiblik. Bann kamarad, li bon ki nou pou selebre zordi sa zizman la. Me nou bizin osi tir bann konklizion lor labases dan lekel sertin finn tonbe e pe kontigne dayer patoze depi anons rezilta eleksion zeneral an desam 2019. Ki kalite demagozi, ki kalite koze zot pa finn koze toutolon de sa 4 an la. Inn dir eleksion finn kokin, inn dir computer room, inn dir T-square. Zot pa finn epargn personn avek zot kanpagn de enn, e zet labou ki ti koumanse lelandemin eleksion zeneral. Zot finn atak bann institision indepandan kouma Lakomision Elektoral e le Electoral Supervisory Commission. Zot finn atak le komiser elektoral, Misie Irfan Rahman, e bann manm. Zot finn atak le prezidan de Electoral Supervisory Commission, Misie Yusuf Abubakar, e avek tou kalite alegasion ki Navin Ramgoolam, Paul Bérenger ek Xavier Duval finn fer a zot lankont. Zot ti dimann mem demision de sa bann dimoun la. Lamour prop zot pena. E ou kone, kan mo get sirtou enn Paul Bérenger, ki li, mo demark li depi so de partner, abitie dir ki swadizan MMM ena respe pou lademokrasi, pou institision. Paul Bérenger, le 5 fevriye 2022, li ti dir ki komiser elektoral bizin demisione. Arvin Boolell, li ti fer enn deklarasion dan lapres, li dir, "The guy must go." E nou pa bliye osi, zot ti rant, mo krwar, apepre 12 petision elektoral. Enn deryer lot, tou finn grene. Kat petision, kat petision finn rezete par Lakour Siprem. E ki Lakour inn vinn dir pena okenn maldonn dan prosesis elektoral. Set finn sinpleman retire. Ou kone, pa mem ena sa kouraz pou al divan Lakour. Sa, tal pli tar nou pou vinn lor la, sa set petisioner la. Hein? Pa mem kapav al dan box dan Lakour Siprem pou koze, pou vinn dir ki manier zot pe konteste eleksion. Zot inn tweet. E anplis de sa, silvouple, Ramgoolam limem so petision li nek tire. Lake ant lezanm. E ki Navin Ramgoolam inn done kom rezon ki fer li retir so petision? De rezon li ti dir, pa bliye. Premie ki bien, bien grav. Li ti dir li kone ki enn minis inn zwenn ziz Lakour Siprem. Hein? E ou la? Deziem rezon, li dir li pe retir so kes parski zot pe konsantre lor kes Surendra Dayal kont mwa ek mo de kamarad. Konsantre. Mari konsantrasion sa. Ou rann ou kont lor gravite de zot bann propo. Ankor enn fwa, montre ki zot pena respe pou bann institision. E la, mo pa pou etone si zot pou koumans zet labou lor Privy Council. Ou kone lopozision, ou kone lopozision ki'nn dir? Ou kone ki lopozision inn dir? Inn dir ki nou'nn fini kone ki zizman la ti pou ete. Hein? Ou la. Mwa, mo bann kamarad ek zot, nou'nn vinn la ansam. Nou'nn vini pou ekoute. E kan nou'nn ekoute, biensir, non selman lazwa dan nou leker, me nou repiblik kontan. Vandredi la, mo ankor tann Navin Ramgoolam dan Plaine Verte pe dir eleksion inn kokin. Selman, ou kone, sa ti'nn fer enn stratezi, ti'nn fer enn taktik. Navin Ramgoolam, Paul Bérenger, zot kone zot inn depas zot ler. Zot kone ki dimoun pa le zot. Zot kone ki zot bann prodwi ki'nn expire. Alor, ki manier zot bizin agrip zot a pos de lider? Ki manier zot bizin kontigne res akrose avek sa pos la? Alor, koumans enn kanpagn, eleksion kokin, sipoze zot, zot inn gagn laviktwar. Alor, fer sa roule, silvouple. E sa bann kes la, an grann parti, si finn pran letan, se lakoz zot prop fot zot mem. Me zot inn anvi ki sa roule, me zordi zot inn ariv terminis zordi. Lagar! Dayer, ou'nn gete dan Parti Travayis ki kalite kontestasion ena. Bann dimoun kouma Fogou, Varma, Kader Said Hossen, Ritou, zot pe dir ki Ramgoolam bizin ale. E Ramgoolam ki dir an retour, li pou met komite disipliner. Silvouple, depi le 7 fevriye sa lane la pou met komite disipliner. Zot pe gagn difikilte pou konstitie mem sa komite disipliner la. Aster, mo fer zot rapel. Ekout sannla la. Deklarasion Dokter Arvind Boolell an fevriye 2020. Li dir, Arvind Boolell, ki personn pa indispansab dan Travayis. Li dir, li pe akord Navin Ramgoolam benefis di dout avek bann petision elektoral. Li dir ki zour tou bann petision elektoral tonbe, Ramgoolam pou bizin ale. E mo sit li. E mo sit li, li dir, Ramgoolam bizin leave the stage par limem. Azordi, Dokter Arvind Boolell, nou atann, nou gete. Sipa to pou ena kouraz pou dir li, leave the stage. Oubien, si pou la iniem fwa, to pou bes to kalson. Bann kamarad, bann kamarad, mo redir ankor enn fwa, sa zizman Privy Council la inn vinn montre le konportman antidemokratik de lopozision. E sa inn vinn zot mark de fabrik zordi. Nou, dan gouvernman, nou ena enn travay sakre pou akonplir. Nou'nn pran langazman avek lapopilasion ki nou pou kontigne travay dan zot lintere. Nou mision, se ki amenn pei ver ankor plis de progre e de devlopman. Nou, nou pa pou perdi letan. Nou pa pou perdi letan avek bann move perdan, bann dimoun ki pa aksepte lavolonte ki'nn exprime par lepep. E nou, nou dimann zot gagn inpe dignite. Azordi, aksepte zot defet. Olie ki zot pe kontigne dir eleksion deryer laport. Me apre enn manda de 5 an, normal eleksion pa pou deryer, pou divan laport. Kone, kone, enn eleksion de viktwar, mo pa get dan boul kristal pou dir ki pou ena pli divan. Nou fer konfians lapopilasion. Lapopilasion ki pou deside dan so sazes. e dapre lereg de nou konstitision e de lalwa elektoral. Nou les lopozision dan so demagozi, les zot dan zot rev, les zot pran mem dimoun, amenn partou, e pe dir nou pe kas pake. Dayer, mo bien kontan kan mo'nn trouv enn ti interview dan L'Express resaman, de enn madam ki'nn dir, "Seki travay, limem pou gagne." E lopozision, lopozision pa pou kontan mem parski gouvernman pe fer bon travay. Nou bann solda, zot kone, seki mo dir, mo fer. Nou ena ankor letan pou ariv ziska lafin nou manda. Nou ena enn bidze pou al prepare, pou al prezante lane prosenn. E, ekout, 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 ekout sannla la. Ekout sannla la. Seki nou'nn trouve, seki nou'nn trouve zordi avek sa zizman la, inn montre ou vre vizaz de sa lopozision la. Me mwa aster, mo kapav dir ou, mo pou kontigne demaske zot. Ena ankor mas ki bizin tonbe. Kont lor mwa, seki mo pe dir, ou al marke, garde. Kont lor mwa, ou pou trouve. Ou pou trouve ki manier mo pou demaske zot enn par enn. Ou pou trouve, ou pou trouve ki langaz ki zot servi an piblik avek lepep, e seki zot inn fer e seki zot pe fer, li totalman lopoze. Sa, lepep bizin kone. E se poukwa mo dir ou ki nou, sa travay ki nou res pou fer la, li enn travay extrememan inportan, a tou le nivo. Alor, pou zordi, biensir, tou nou bann solda kontan, boukou dimoun dan nou pei kontan, boukou dimoun asire de sa stabilite ki nou kontigne ena amene pou nou pei la. Boukou dimoun, boukou dimoun, zot apresie sa lape ki pe regne, sa linite ki nou pe kontigne konstrir dan nou popilasion. Alor, nou pou selebre, nou selebre, biensir, dan lord, dan disiplinn, me mo ti a kontan remersie mo lekip de legal, bann avoka avoue ki travay, travay, inn soutenir mwa ek mo bann kamarad pandan tou lelon de sa bann petision vreman, mo bizin dir, frivol. Mo bizin remersie, biensir, tou bann kamarad minis, depite, pa selman dan mo parti, me dan Lalians, ki finn touzour soutenir mwa. E biensir, tou bann kamarad solda dan tou sirkonskripsion. Nou kontigne nou travay de pli bel, avek ankor plis lenerzi, avek ankor plis lankourazman. E mo pena dout ki avek tou nou devouman, nou kouraz, nou linite, nou pou amenn nou pei a bann nouvo some e kontigne progre e modernite. E ansam, e ansam, mo dir zot, Nou kontigne mark listwar sa pei la.